İstanbul'dan Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan hepinize selamlar. Yolculuk nereye? Abu Dhabi, Dubai. 2 gün Abu Dhabi'deyiz, 3 günde Dubai'de. Adios Tur'un davetiyle bu gezimizi yapacağız. İstanbul'dan direkt Abu Dhabi'ye Air Arabia ile uçuyoruz. Air Arabia sağ olsun bize Fast Track hızlı geçiş ayarladı. Bu gibi hızlı geçiş noktaları aslında her havalimanında var. Ama tabii yani herkes orayı kullanamıyor. Ya business biletiniz olacak ya da hava yollarının statülü kartlardan olmalı. Güzelliği işte hiç sıra beklemeden direkt pasaport kontrolünden ve valiz kontrolünden geçiyorsunuz. Önceden bu free shoplarda hesaplı bir şeyler bulunabiliyordu ama artık yani nedense hiç denk gelmiyor, bulunmuyor. Uçağımızda bir 2 saat var. Plaza Premium Lounge'da bekleyeceğiz. Belki bir şeyler içeceğiz, karnımızı doyuracağız. Yeme içme bu gibi lunchlarda tamamen ücretsiz. Ve bekleme salonları da böyle konforlu oluyor genelde. Artık zaman geldi. Kapıya gidiyoruz, uçağa geçeceğiz. Biz uçağa bir 10 dakika önceden gidiyoruz. Eğer pilot izin verirse kokpite geçeceğiz. Hello. Good morning to. Okay. Wow. Hello. Hello. How are you? Fine. You? What about you? Good. Let's go to Abu Dhabi. Yes. Shall we? Let's go Yeah. back. 4 hours. How many times have you been in Abu Dhabi? In Abu Dhabi? Yeah. I live there. Oh. Orada yaşıyorum dedi. Of course. It will be my second time. Second time in Abu Yeah, Dhabi? yeah, yeah, yeah. Very nice. You live here, you're gonna enjoy it. Yeah, thank you. A bit hot. Thank you for accept us to see here. It's a pleasure. We're gonna enjoy the flight. Wow. Kokpiti gezdik. Uçakta şu an bizden başka kimse yok. Personel hariç tabi. Birazdan da yolcular gelmeye başlayacak. Yani şu diz mesafesi inanılmaz geniş. Burada bütün koltuklar hani aynı genişlikte, burası önde diye farklı değil. Arkadakiler de aynı şekilde. Yani abartmıyorum, hani Air Arabia beni davet etti diye böyle söylemiyorum. Ben bu kadar diz mesafesi olan bir ekonomi çok hatırlamıyorum. Bu arada uçağımız Airbus A320. Şimdi Air Arabia ile İstanbul'dan direkt Fas'ın 3 şehrine uçabiliyorsunuz. Fez, Tanjir ve Casablanca. Bu tarafta ise Abu Dhabi ve Şarjah'a direkt uçuşlar mevcut. Şarjah'la Dubai zaten yan yana. İsterseniz tabii İstanbul'dan bağlantılı olarak ta Bangkok'a kadar gidebilirsiniz. Artık şimdi çay kahve içip uyuma zamanı. Thank you for everything. Bye bye. See you next time. Bu benim Abu Dhabi'ye ikinci gelişim. Daha önce Yemen'in Sokotra adasına giderken buradan transferimiz vardı. Bir gece konaklamıştık. Ama o zaman yine vize gerekiyordu. Tabii bu sefer de yine vizemizi aldık. Vizeyi Adios Tur halletti sağ olsunlar. Hani onlarla tura gittiğinizde vize işlemlerinizi de hallediyorlar. Şimdi hava gündüz buralarda 40 dereceymiş şu an. Bu arada Eylül ortalarındayız. Hani üstünde niye mont var demeyin. Bu hani ince bir şey. Çünkü kapalı alana girdiğinizde inanılmaz serin ya da soğuk oluyor. Çünkü
klimalar çok fazla çalışıyor. Böyle bir şey şart. Tabii artık yurt dışında normal taksiye binmektense Uber gibi uygulamalardan taksi çağırmak çok daha mantıklı oluyor. Abu Dhabi, Dubai'de Uber ve Careem uygulamaları çalışıyor. Biz de Uber'den çağırdık. Şu an saat gece artık 11 gibi. Hava sıcaklığı 35 derece ama hissedilen 42 gösteriyor. Evet, aracımız geldi. Bu arada havalimanıyla şehir merkezi arası yaklaşık 35 kilometre. Uber'de ne yazıyor işte, hemen hemen 25 dolar civarı. 11'de otele geldik. İlginçtir, yani havanın sıcaklığı gece gündüz aynı değişmiyor. Dün gece de hissedilen 42 dereceydi. Şu an tam öğlen 12, yine 42 derece hissediliyor. Neyse, biz şimdi balık pazarına gidiyoruz. Yine tabii bir uygulamadan taksi çağırdık. Taksiyle gideceğiz. Bu balık pazarı yeni yapılmış. Eski olanı da var ama burası daha bir iyi, güzel dediler. Bu arada taksi yaklaşık 7 dolar tuttu. Hani Türkiye ile kıyaslarsanız hemen hemen benzer fiyat diyebilirim. Ne ucuz ne pahalı. Selamünaleyküm. Şu balık bayağı büyük. 4 kilo geliyor. Fiyatı 30 dolar. Burada baby shark dedikleri şu köpek balıklarını da yiyorlar. Buranın restoran kısımları da var. Yani buradan istediğinizi alıp orada pişirtebiliyorsunuz. Ve bayağı da temiz ya burası. Yeni yapılmış zaten. İçerisi havadar. Selamünaleyküm. Köpek balığının kilosu yaklaşık 7 dolar. Adı Amur'muş, yerel ismi. Balık da yerel. Anladığım kadarıyla en lezzetli balık buymuş. Kilosu yaklaşık 15 dolar. Bu arada karideslerin fiyatları da hani boyları büyüdükçe fiyatları artıyor. En büyüklerinin kilosu yaklaşık 15 dolar. Bunlar ise biraz daha küçük ve farklı. Bunların fiyatı ise kilosu 7 dolar. Bu balık ya da şunlar Türkiye'den geliyormuş. Yani burada sadece burada tutulan balıklar yokmuş. Şu Norveç'tenmiş. Türkiye'den gelenin kilosu yaklaşık 10 dolar ama bu ne balığı bilmiyorum. Çok da yalan yok. Bu balık işinden anlamıyorum. Yani ilginçtir ya bu balık. Yani hava yoluyla buraya geliyormuş. Dubai'ye geliyormuş. Hemen işlemleri yapılıp 4-5 saatte buraya geliyormuş ve aynı gün satılıyormuş. Yani ben bu kadar büyük karides hiç görmemiştim ya. Tabi burada restoranlar var. Oralara çekmeye çalışıyorlar. Thank you. Thank you. Thank you. Ben Kuveyt gezimde şu maviden yemiştim ama yani tadı hiç güzel gelmemişti. Belki pişirmeden dolayıdır bilmiyorum. Bu sıcak su denizlerinin balığı çok yağlı olmadığı için çok lezzetli olmuyor diyorlar. Uzak Doğu'da, Tayland'da, Endonezya'da da onu birkaç kere tecrübe ettim. Bizim balıklar niyeyse bana çok lezzetli geliyor. O da muhtemelen soğuk su balığı olduğu için. Ya da annelerimizin güzel pişirdiği için. Vallahi dediğim gibi her yer tertemiz. Bu kadar
temiz bir balık pazarı hani zor bulunur. Yani sistemi çok güzel kurmuşlar. Buradan istediğinizi alıyorsunuz. Bakın burada temizleme alanları var. Ve oralarda temizletiyorsunuz. Valla balık pazarını biz sevdik. Olur yani böyle şeylere ilginiz varsa Abu Dhabi'ye gelince uğrayın derim. Biz şimdi buradan alakasız bir yere gidiyoruz bayağı. Louvre Müzesi'ne geçeceğiz. Tabii yine taksimizi çağırdık. Çünkü burada öyle toplu taşımayla bir yere gitmek çok olası değil. Tabii Louvre Müzesi'nin asıl orijinali, o meşhur olanı Fransa'da. Şimdi Abu Dhabi'yi de artık böyle popüler bir yer haline getirmek istedikleri için bu tip kültür sanat yerleri de ya da müzeleri de yapmaya başlamışlar. Bu da onlardan biri. Bu arada hafta içi olduğu için sanırım bayağı sakin. Normalde hani hep online bilet alın diyorlar. Biz de online aldık bileti. Kişi başı yaklaşık 17-18 dolar. Müzenin inşası 2007'de başlamış ve yaklaşık 10 yıl sürmüş. Şimdi müzede tam 55 tane oda varmış. Yani tamam Samsunluyum, 55 plaka. Ben E'leri biraz açık kullanıyorum ama hep de mi denk geliyor böyle bilmiyorum. Buradaki müzede 55 oda var. Ve yaklaşık 600 eser varmış. Eserlerin bazıları da kiralık olarak burada duruyor. Dünyanın farklı yerlerinden eserler var. Bu mesela Hindistan'dan 1640 yılında yapılmış. Müzenin ilk ana giriş odasında Türkiye'den de İznik'ten bu eser var. Milattan önce 2500'lü yıllardan bir tablet. Irak'tan buraya gelmiş. Muhtemelen kiralanan eserlerden biri. Tahmin edeceğiniz üzere Mısır'dan 2. Ramses. Milattan önce 1200'lü yıllardan. Bu da yine bizim oralardan, Malatya'dan geyik avlarken resmedilmiş. Milattan önce 900'lü yıllar. Atina'dan. Yalnız şu da acayip güzelmiş ya. İran'dan, Perslerden, milattan önce 510 yılı. Bu gördüğünüz mumya bandajı. Yani bayağı iyi ya. Osmanlı döneminden. Gümüşten yapılmaymış. 1450 yıllarından. Yani şu tablonun güzelliğine bakar mısınız ya? Babil Kulesi. Leonardo da Vinci'nin bir eseri.
Yalnız müze küçük diyorlardı ama biz neredeyse 2 saattir buradayız, hala bitmedi. Çok karizmatik, havalı değil mi ya? Yine bu da Osmanlı döneminden, 1450 yıllarından. Müzenin içindeki eserler beklediğimizden çok daha iyiydi. Doyurucu bir müze. Yani Google'da bazı yorumlar var, gitmeye gerek yok gibi. Bence Abu Dhabi'ye gelince eğer vaktiniz de varsa kesinlikle gelin derim. Mimarisi bile hani sizi buraya çekmeye yetiyor bence. Şimdi Ferrari World'e gideceğiz. Tabii araç kiralamak da bir tercih ama ne bileyim, taksi fiyatları öyle çok uçuk pahalı değil. Yani bize böyle uygulamadan taksi çağırmak daha kolay, mantıklı ve hesaplı geldi. Hani böyle taksiyi çağırdığınızda da gelen arabalar hani standardın üstünde. Öyle hani klimalı, konforlu, ferah ferah gidiyorsunuz. Videonun başında dediğimiz gibi Abu Dhabi ve Dubai gezimizi Adios Tur'un davetiyle yapıyoruz. Adios Tur'da dünyanın hemen hemen her yerine tur bulabilirsiniz. Elbet ilginizi çeken bir destinasyonları vardır. Çağrı merkezlerinden 444 5 223'ten direkt Adios Tur'a ulaşabilirsiniz. Ya da adios.net'ten tüm destinasyonlara bakabilirsiniz. Biz şimdi Ferrari World'e giriyoruz. Tabii her yerde Ferrari store'lar var. Biz ama direkt içeri geçeceğiz. Bilet kişi başı yaklaşık $100. Biletleri online almanızı tavsiye ederiz. Burada şu an sıra yok ama hafta sonları çok sıra oluyormuş. Bu da çok iyiymiş be. Burası aslında büyük bir Luna Park. Kapalı alan. Burada en ekstrem şey bildiğim kadarıyla roller coaster. Dünyanın en hızlı roller coaster'ı burada. Saatte 240 kilometre hıza ulaşıyormuşsunuz. Biz de şimdi ilk ona binmeye gideceğiz. Dünyanın en hızlı coaster'ı. Yalnız çıkan herkes başını tutarak çıkıyor. Önce bir şuradan size alanı gösterelim, sonra sıraya girelim. Bakın bu canlı, şimdi çıktılar. Şimdi ilk çıkışta şuradan yani 240 kilometre hıza çıkıyor, o inanılır gibi değil. Wow! Şimdi bütün eşyaları buraya bırakacağız. Maalesef telefona dahi izin vermiyorlar. Çünkü saatte 240 kilometre hızla gidiyorsunuz. Muhtemelen telefon düşer diye izin vermiyorlar. Sanki Zülal biraz heyecanlı. Görüntü alamayacağız. Sonrasını anlatacağız. İnince görüşürüz. Ya inanılmaz iyiydi. Hani ben çok ekstrem şeyler yaptım. Ya çok iyi, inanılmaz iyi. Yani sesim kısılmış olabilir, evet kısılmış. Çok güzeldi ama. Yani korkunç değil bence, inanılmaz keyifli. Ya birden 240 kilometre hıza çıkıyorsunuz.
Ya çok keyifliydi. Şimdi izlemesi tabii daha bir anlamlı yaptıktan sonra. Mesela şurası yavaş görünüyor ya. Orası bile insanı heyecanlandırıyor. Şimdi buraya giriş yaklaşık $100 ya. Yani abartmayayım ama sırf bu roller coaster için yani imkan varsa verilir ya. Bir daha olsa bir daha binelim. Yani gerçekten. Ki daha burada başka bir sürü oyuncak var. Onlar da ücretsiz aynı şekilde. Bileti aldıktan sonra binebiliyorsunuz. Tabii şöyle küçük güzel modeller var ama fiyatlar bayağı yüksek. Bu yaklaşık $3000. Tabii bu store'ların içinde hani sadece satılacak şeyler yok. Hani ilgilenenler için böyle müzelik eski arabalar da var. Bu da eğlenceli görünüyor ama hani biz zirveyi gördüğümüz için çıtayı düşürmeyeceğiz. Olur ya yolunuz buraya düştü, çocuğunuzla geldiniz onu buraya getirin. Bence ömür boyu unutmaz. Ama siz de roller coaster'a binin. O kesin canım. Buraya geldiniz mi zaten ona bineceksiniz. Yani dünyanın en hızlı roller coaster. Ferrari World'den artık çıktık. 2 saatten fazla burada kaldık ya. Vallahi çocuk gibi eğlendik. Şimdi hemen buranın yanında Yas Mall var. Büyük bir alışveriş merkezi. Abu Dhabi'deki en büyük ve en yeni alışveriş merkezlerinden. Artık akşamın kalan kısmını burada geçireceğiz. Karnımızı doyuracağız. Alışveriş yapacağız. Tabii Abu Dhabi, Dubai denilince insanın aklına alışveriş de geliyor. Fiyatları da biraz kıyaslayacağız. Almaya değer bir şeyler var mı? Onları da yine gezince aktaracağız. AVM'nin yemek katı. Hani bizdeki AVM'ler gibi çok öyle farklı bir yanı yok. Bu bildiğimiz fast food restoranlarında menü fiyatı yaklaşık $7-8. Hani öyle çok aman aman pahalı diyemeyiz. Ve ne ararsanız da bulabiliyorsunuz. Ben buraya yaklaşık 5 ay önce de gelmiştim. O zaman indirim zamanıydı. Gerçekten indirimli bir şeyler bulup almıştım ama şu an çoğu mağazada indirim yok. Buradan Yas Mall'dan bir şey çıkartamadık. Şansımızı Dubai'de deneyeceğiz. Abu Dhabi'deki son günümüzden hepinize günaydın. Şeyh Zayed Camisi'ne gidiyoruz. Taksimiz geldi. Bu arada camiye giderken Abu Dhabi hakkında biraz bilgi vereyim. Tabii yani internetten edindiğimiz bilgiler. Nüfusu yaklaşık 1,5 milyon. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki 7 emirlikten biri de Abu Dhabi. Mesela onların diğeri de Dubai. Yani bazen Dubai ülke zannedilebiliyor aslında. Hani ülke değil. Eyalet sistemi gibi düşünebilirsiniz. Ve Abu Dhabi bu 7 emirliğin başkenti. En çok petrolün çıktığı emirlik de yine Abu Dhabi. Ama bu petrol 7 emirliğe dağıtılıyormuş. Yani buradan çıkıyor diye hepsi buraya kalmıyormuş. Yalnız diğer emirlikler o petrol gelirlerini hani yol, metro gibi yapımlarda kullanıp harcayabiliyormuş. Vallahi internetten gördüğüm bilgiler bu şekilde. Ya 1930'lu yıllara kadar burada inci ticareti yapılıyormuş. Hani gelir oradan kazanılıyormuş. Ama sonra tabii petrol devreye girince işin şekli değişmiş. Ya bu coğrafyalar tabii güvenli. Hani ben Katar'a da gittim, Umman'a da gittim. Buralar hep güvenli yerler. Dubai de öyle, Abu Dhabi de öyle. Dünyanın en güvenli şehirlerinden. Tabii buralarda su büyük problem. İçme suyunu deniz suyunu arıtarak
elde ediyorlarmış. Bu hani benim bildiğim kadarıyla en pahalı yöntem. Ama demek ki başka çözümünü bulamadılar. Şimdi camiye geldik ama öyle hemen kafanıza göre giremiyorsunuz. Bir kayıt işlemleri var. Buradan girip sonra alttan camiye gideceğiz. Bildiğiniz AVM gibi. Şimdi Abu Dhabi'de normalde hani istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz ama tabii böylesine bir ibadethaneye girince bazı kurallar var. Camiye bizim oralarda da nasıl giriliyorsa burada da öyle. Onun için Zülal'i görüyorsunuz. Biz hala o alttan devam ediyoruz. Girişte de hızlıca bir form doldurduk, kayıt oluşturduk. Ücretsiz bir şekilde giriyorsunuz. Yani kraliçeyi bile komple kapatmışlar. Yalnız girişte bir dünya X-ray'den falan geçiyorsun. Yani biraz abartmışlar, o kadar da değil yani. Bu caminin yapımında hani farklı mimarlar görev almış. Yani kullanılan malzemeler de hep dünyanın farklı yerlerinden getirtilmiş. Mesela her yere kafanıza göre gidemiyorsunuz. Mesela şuraya gidemiyorsunuz. Belli başlı izin verilmiş yerler var. Caminin içine de öyle her yere gidemiyorsunuz diye biliyorum. Sadece sanırım cuma günleri, cuma namazında öyle rahat girilebiliyor. Onun haricinde içeri girilmiyor ama muhtemelen önünden bakacağız. Mimari tabii insanı çok etkiliyor ama hani asıl yorumumu camiyi gezmeyi bitirdikten sonra yapacağım. Şimdi dışarısı, ya abartmıyorum, 45 derece neredeyse. İçeriye girdik. Buzhane. Bu yerde gördüğünüz halı dünyanın en büyük tek parça el dokuma halısı. 1200 kişi bu halı yapılırken çalışmış ve yaklaşık 2,5 milyar ilmek varmış bu halıda. Ağırlığı da 35 tonmuş.
Ama hani ne bileyim desenleri daha güzel olabilirdi yani sanki. Şimdi caminin diğer tarafına bakacağız. Bunlar boya değil, hepsi ayrı ayrı mermer ya da taş. Geri dönüşü de golf arabalarıyla yapıyoruz. O halı benim için bir hüsrandı ya. Merak ediyordum nasıl bir şey diye ama sıradan bir halı gibi duruyor. Benim evdeki Afgan halıları, Buhara halıları bence çok daha güzeldi. Ya cami mimarisi inanılmaz güzel. Ama hani doğruya doğru içeride bir ruh yok, bir şey hissetmiyorsunuz. Dün gittiğimiz müzenin mimarisi de çok güzeldi, mimarisi de çok güzeldi. Burada çok güzel, hani benzer işler ama hani bana sorsanız Kastamonu'daki Çivisiz Cami bence buradan daha hissiyatlı. Ben direkt Kastamonu'dakini tercih ederim. Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Yani bence cami amaçlı yapılmış bir şey değil, müze gibiydi zaten. Hiçbir yerine giremiyorsunuz ki zaten. Etrafında dolaşıp izleyip çıkıyorsun. Bir de hani girerken form dolduruyorsun. İçeriye girerken formu okutuyorlar. Caminin içinde 3 kere formu tekrar bakmak istiyorlar. Yani sürekli bir şeye şöyle yapma, böyle yapma, öyle fotoğraf çekemezsin. Çok ibadethane mantığında yapılmamış sanki. Yani hani İslam dini, hoşgörü falan onu çok içeride hissedemiyorsun maalesef. Bu arada cami hani bayağı merkezde sayılır. Biz otelden buraya taksiyle yaklaşık $12 geldik. Abu Dhabi gezimiz burada bitiyor ama yolculuğumuz bitmiyor. Şimdi buradan Dubai'ye geçeceğiz. İki şehrin arası hani kabaca 1 saat sürüyor. Gelinip gezilecek bir şehir bence. Sırf Abu Dhabi için Türkiye'den belki kalkıp gelinmez ama Dubai ile beraber ikisini katarsanız gelinir, doyurucu bir gezi olacaktır. Sen ne diyorsun Abu Dhabi hakkında? Ben dünkü roller coaster'ı çok sevdim. Abu Dhabi deyince aklıma direkt o gelecek. Önceden bu Şeyh Zayed Camii gelirdi Abu Dhabi deyince aklıma. Ama bugün birazcık hayal kırıklığı oldu. Üzüldüm ben biraz. İstikamet Dubai'ye. Otele yerleştik. Hemen üstümüzü değiştirip çıkıyoruz. Yani tahmin etmeniz zor değil. Hemen Burj Halife'nin oraya doğru gideceğiz. Önce bir Dubai Mall'a geldik. Karnımızı doyurduk. Burası yine bildiğiniz büyük bir alışveriş merkezi. Yemek katı var. Her bütçeye uygun yemek bulabilirsiniz. Biz şimdi o dünyanın en yüksek gökdelenine doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şu manzarayı da gördük. Bakın şu arkada ayrı bir grup sıra bekliyor. Önde başka bir grup ve aynı şekilde burada da hepsi Apple'ın önünde sıra oluşturmak için bekliyorlar. Çünkü bu gece 12'de yeni iPhone satışa çıkıyor burada. Vallahi ben çok ilginç manzaralar gördüm de bu da apayrı ilginç. Bakın orada namaz kılanlar var sıra beklerken. O arkadakiler daha hani şu gruba dahil olamamış. Onu bekliyorlar. Biz biraz önce Apple sırasını çektik ama şu arkada görünmeyen yine çok uzun bir kuyruk daha var. Bu da
Burj Halifa'ya çıkış sırası. Saat şu an akşam 7'yi 10 geçiyor. Daha sonra geleceğiz çünkü 9-9.30 gibi böyle bir sıra olmuyormuş. Bomba. Şimdi arkadaşlar bu Burj Halifa'nın ya da Burj Halifa'nın yapım maliyeti yaklaşık 1.3 milyar dolarmış. Tabii biz Türkler hesaplamayı severiz. Ben hemen buraya günde kaç ziyaretçi geliyor yukarıya bizim gibi gözlem için çıkmak için ona baktım. Ortalama 7.000 kişi geliyormuş. Bilet fiyatı 50 dolardan başlıyor 300 dolara kadar çıkıyor. Çıkacağınız kata göre değişiyor. Hani bu ortalama 100 dolar deseniz ki bence daha fazladır. Yılda 250 milyon dolar sırf ziyaretçiden kazanıyorlar. Tabii daha bunun ekstrası var ya sırf buraya çıkmak için Dubai'ye geliniyor. Burada alışveriş yapıyorsun, yemek yiyorsun. Hani ülkenin, şehrin inanılmaz bir turist kazancı var. Elbette ki bu tek bir binadan değil ama işte turizmi iyi yönetiyorlar. Dubai mesela dünyada en çok turist çeken yerlerin başında geliyor. İstanbul ise Dubai'nin arkalarında. Yani bana kalsa İstanbul çok çok daha fazla turist çekmesi gerekiyor. Tarih var, kültür var, gezilip görülecek birçok yer var, yemek var. Yani say bitmez. Ama tabii ki tebrik ediyoruz. Yani adamlar demek ki işi doğru yapıyor. Bu turisti bir şekilde çekiyorlar. Turkish Ice Cream. Arkadaşlar da Türk. Ama bulunduğu yere bakar mısınız? Altı buçuk 7'de geldiğimizde burada inanılmaz bir kuyruk vardı. Şu an saat 9. Yani kuyruk yok denecek kadar az. Şimdi bineceğimiz asansör dünyanın en hızlı asansörlerinden. Saniyede 10 metre yukarı çıkacağız. Şimdi burası 124 ve 125. katlar. Ama ben önceki gelişimde 148'e çıkmıştım. Biz bu sefer 148'e çıkmadık. Biraz yanlış planladık aslında. Burada ortam pek güzel değil. Oturacak yer yok. Görüntü de çok iyi değil. Şimdi doğruya doğru bunu da söylemem gerekiyor. Olur ya Burj Halifa'ya çıkacaksanız en az 148. kata çıkın. 123-124'ler çok böyle tatmin edici değil. Tabii buradaki atmosferi yani böyle videoda gösterebilmek çok zor. Artık aşağı ineceğiz ama yine burada da ufak bir sıra var. Evet, taksimiz de geldi. Tesla geldi. Arkadaşlar ilginçtir. Bir de hani bu Tesla'yı gördüğünüzde eğer uygulamada seçerseniz benzinli arabalara göre daha az fiyat çıkıyor. Şimdi yine Dubai'de olmazsa olmaz şeylerden birini yapacağız. Safari'ye gidiyoruz. Bizim gibi 2 çift daha geliyor. Toplam 6 kişi devam edeceğiz. Çölün içine daldık.
Gün batımını izlemek için bir 15-20 dakika buradayız. Diğer araçlar da aynı şekilde böyle güzel noktalara park edip manzarayı izliyor. Çöllerde bulunmak hep keyifli oldu benim için. Şimdiye kadar belki 10 farklı çölde bulunmuşumdur. Hepsi de ayrı ayrı güzel. Ama çölün en güzel yanı bence geceleri. Gece çölde kalmak çok daha keyifli. Tabii duruma göre lastiklerin havasını indirip şişiriyorlar. Şimdi akşam yemeğini yiyeceğimiz alana gidiyoruz. Sanırım orada bir iki müzik şovu da olacak. Alana geldik. Yine çöldeyiz. Alan çok büyük. Hani şu gösteri burada böyle herkese yapılacak. Tek bizim tura değil. Burada açık büfe akşam yemeği var. Aynı zamanda orada dansözler ya da zenneler de gösteri yapacak. İnanın yüzlerce jip vardı peşimizde ya da önümüzde. Hani onlarca değil, yüzlerce. Şöyle bu kadar turist geliyor ve hani kişi başı bu turlar yaklaşık en az benim gördüğüm $100 civarı, üste doğru da gidiyor. Gerisini siz hesap edin. Sırada Zenne Show var. Düğün dağılmış gibi herkes jiplerine doğru yol alıyor. Jipler sık sık kalıyor ama bir şekilde kurtuluyorlar. Hani bunlar öyle şehirdeki jiplerden değil, gerçekten dağ tepe gidebilenlerden. Evet, safarimiz ve bu akşamki etkinliğimiz bitti. Artık şehre dönüyoruz. Bizim kaldığımız yer böyle Eskişehir bölgesine yakın, böyle küçük dükkanların olduğu bir yer. Onun için yapılar hep eski. Hani Dubai'nin böyle bir tarafı da var. Bugün de yine Eskişehir merkezini gezeceğiz. Dünkü safari için ne diyeceksin? Dubai'ye gelince kesin yapılacaklar listesinin bir numarası. Yani çöle gitmek kesinlikle güzel. Yani belki o hani akşam gösteri, müzik o biraz yani hani olmayabilir. Birazcık daha safariyi tercih ederim. Evet, yani bir şekilde bence Dubai'ye gelirseniz çöle gidin. Ama illaki öyle 5-6 saatlik böyle müzikli falan şovlu bir tura gerek de olmayabilir. Ama çöl güzel. Spot elektronik ürün almak isterseniz buralara gelebilirsiniz. Ama aynı bizdeki gibi o AVM'lerde büyük teknoloji marketleri var. Bir %10 fazla verip icabında, tabi ürüne göre değişir de, oralardan almak bence daha mantıklı. Tabi biz şimdi 2 gündür Dubai'deyiz. Öncesinde Abu Dhabi'deydik. Hani yerel birini görmeniz, yani Emirati diyorlar, çok olası değil onları görmek. Bizim ya da şu an kamerada görünenler ya Hintli ya Pakistanlı. Hep buraya çalışmaya gelen kişiler. İşte hani
teknoloji marketinden alın diyorum ya, bakın burada hem iPad satıyor, hem telefon satıyor, hem bileklik satıyor. O sebeple çok yani güvenli gelmiyor böyle yerler. Dubai'de aynı Abu Dhabi gibi 1930-40'lara kadar inci ticareti yapıyormuş. Tabii petrol bulunduktan sonra işin şekli değişmiş. Mesela 2008'de dünyadaki tüm vinçlerin 1/4'ü Dubai'deymiş. Bu hani arada videolarda gösteriyorum, o gökdelenler kolayla yapılmamış. Ama tabii ne kadar çok gökdelen olsa da Hong Kong'la kıyaslasanız Hong Kong'dakinin ancak 6'da 1'i kadar gökdelen var Dubai'de. Diğer yandan Dubai dünyada en çok ziyaret edilen şehirler arasında hep ilk 5'e 6'ya giriyor. Mesela 2023'te 4. sırada yaklaşık 15 milyon ziyaretçi gelmiş buraya. Şimdi hani buraları seversiniz, sevmezsiniz, o ayrı. Ama çölün ortasına şehir yapıyorsun, gökdelenleri dikiyorsun, dünyanın en büyük çerçevesini yapıyorsun vesaire ve turisti buraya çekiyorsun. Bence inanılmaz bir başarı. Turizmi yani kim yönetiyorsa, kim şekillendiriyorsa doğru yapmış. Mesela İstanbul bu kadar turisti hiçbir zaman çekemiyor. İstanbul hep Dubai'nin gerisinde maalesef. Sürekli peşinize birileri takılıyor. İşte copy watch var, sahte watch var, çanta var. Hani rahat yürüyemiyorsunuz bir yerden sonra. Thank you. Burada ağırlıklı kaşmir satılıyor ama tabii gerçek mi değil mi bilemiyoruz. Buralardan ıvır zıvır bir iki hediyelik aldık. Şimdi baharat marketine geçeceğiz. Oraya da hani kayıklarla geçiliyormuş. Kayıkların kalktığı yere gidiyoruz. Bunlarla gideceğiz. Hani yolculuk 5 dakika sürüyor. Kişi başı ücrette 1 dirhem, o da hani 7 TL yapıyor. Yine karşı taraftaki büyük pazara geldik. Burada baharat pazarı da var. Bugün hava 42-45 derece arası. Hani bu havada gezilmez diyorduk ama çıkınca insan bir şekilde geziyor ya. Oh, ama çok bunaltıcı tabii. Yalnız maalesef yürüyemiyorsunuz. Sürekli bir şey satmak isteyenler, peşinize takılanlar. Hani bir yerden sonra yeter deyip bırakıp gidesiniz geliyor. Hello my friend, come on spicy saffron, pastina, abaya, date chocolate. Hello, come on. Hello, spicy shop. Hello my friend. Şu altın pazarına bir bakalım. Yani altın satılıyor, her türlü mücevher var ama hani o kadar para verip buradan altın alınır mı bilmiyorum, çünkü hiç güven vermiyorlar.
Şimdi buralarda çok hoş bir Starbucks var. Oraya gideceğiz. Hani herhalde gördüğüm en otantik Starbucks burası. Dubai'deki son akşamımızda bu tekneyle bir yemeğe çıkacağız. Marina civarında biraz dolanacağız. Teknede açık büfe yemek de var. Şimdi söyleme sayıp karnımızı doyurduk. Teknenin kalkmasını bekliyoruz. Dün akşam tekne turu yaptık. Sabahta kalkıp direkt havalimanına geldik. Tur bence eğlenceliydi. Yemek de beklediğimizden iyiydi. Bir akşam önce safariye katılmıştık. Yani orada yemekler çok o kadar da şey değildi yani hani. Ama teknedeki yemekler güzeldi. Olur ya Dubai'ye gelirseniz bence çöle bir şekilde gidin. Ama illaki o çöldeki müzikli eğlenceleri çok görmeye de gerek olmayabilir. Ama çöle gitmek gerekiyor. Dubai'ye bu benim ikinci gelişim. Yani ikisinde de keyifli ayrılıyorum. Sence nasıldı Abu Dhabi, Dubai? Ben daha çok galiba tarihi olan şehirleri seviyorum. Evet, gelinir. Eğlenceli, birçok aktivite var. Söylediğin gibi çöl çok güzeldi. Bir numarası sanırım çöldü gezinin. Sonra roller coaster çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Gelinir, gezilir, görülür. Dubai'ye alışveriş için de gelinebilir. Eğer Dubai Outlet Mall'a giderseniz biraz şehrin dışında ama kesin hesaplı bir şeyler bulursunuz. Sadece yazın buralara hani gelmeyin derim. Ya da aslında belki yine gelinir ama dışarıda hiç duramazsınız. Sanırım Mayıs'la Eylül arasında çok sıcak oluyor buralar. Sonrası ideal. Daveti için Adios Tur'a tekrar teşekkürler. Biz şimdi yine Air Arabia ile Türkiye'ye döneceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.